tradicional no solamente se dedica, como ya les expliqué, a los banquetes, también tenemos un restaurante y también tenemos una tienda naturista, tenemos la asesoría mía, en donde vamos a poder evitar que las novias se pongan histéricas porque no llegó a tiempo su banquete. Pero también vamos a hacer que estas novias que están muy estresadas porque ¿cuántas veces vemos que las novias tuvieron que mandarle a abrir al vestido y luego comprar otro porque ese ya no le podían abrir más?